Hoy en Así Suena Jalisco, mucha distorsión, emociones muy profundas, mucho rock and roll. Ellos son Huesos de Tejón. Comenzamos.
Bienvenidos, Huesos de Tejón. ¿Qué tal? Gracias. ¿Cómo están, jóvenes? Raúl, ¿cómo estás? Hola, hola. Bienvenido. Gracias. Y, a ver, cuéntanos de esta banda. ¿Hace cuánto que están tocando? Pues iniciamos hace 3 años, Okay. en el 2023. Fuimos una de esas bandas que empezó después de la pandemia. Ujú. La pandemia fue una oportunidad de escribir canciones, entonces ya como consolidarlo con un proyecto llegó en el 23. ¿Ya se conocían o se fueron juntando? Sí, de hecho, perdón por el gallito, pero todos son mis amigos. El bajista es mi primo, entonces Ok. lo invité. Él era un amigo productor Alan, que conocí en una banda con la que estuve A con ver, él. preséntanos a la banda. Sí, Sergio, guitarrista, amigo de la prepa. Ok, Brooks, baterista, amigo de una banda anterior. ok, César, bajista, mi primo. ok. Primo Por de un Raúl. nepotismo aquí, sí. Y Alan, guitarrista, un amigo productor de la banda anterior donde estaba con Brooks. Ok, ok. Oigan, ¿y por qué? A ver, en cada canción se arriesgan, ¿no? Les gusta arriesgarse, los ritmos los van cambiando, ¿no? Sí. De repente la sonoridad de las guitarras muy abruptas, luego muy limpias. ¿De dónde viene todo esto? Pues fíjate que me gusta mucho la distorsión, pero siento que algo pesado no es tan pesado si no hay un contraste antes. O sea, si todo el tiempo es una canción, pues no llega a ser tan pesada, Ujú. que si lo combinas con algo dulce y de repente metes el madrazo, y es lo que nos gusta a nosotros hacer, pues como ese contraste de sonidos, digamos. Ok. ¿Y de dónde viene todo esto? ¿Qué Pues, influencias tienen? Sergio y yo iniciamos la banda y nos gusta mucho el progresivo. Nos gusta mucho Dream Theater, Opeth, Tool, A Perfect Circle. No sé, o sea, como que todo ese tipo de música que va cambiando todo el tiempo y como que de ahí agarramos para hacer algo un poquito más digerible, o sea, no tan progresivo, sino que adaptar esos contrastes y esos cambios con un esquema y una estructura un poquito más, pues, pop, digamos, o sea, Ok. 4x4, verso, coro, pero Claro. sin perder eso. Oye, ¿y son de esas bandas? Porque luego siento que se ha perdido mucho eso. ¿Son de esas bandas que les gusta ensayar? Sí, ¿Les sí, gusta sí. juntarse todos Sí, los sí, sí. días? ¿No? Sí nos gusta, la verdad. O sea, creemos en el proyecto y pues sí nos gusta. ¿Cuántas horas se juntan? ¿Cuántas horas? Sí, más o menos como 3 horas le damos a los Ok. ensayos. Ok. Oigan, y no sé, ¿cómo andan, por ejemplo, en las redes, en todo este rollo? ¿Lo toman muy más en serio que la música, menos? ¿Cómo se han acoplado con esto? Pues supongo que en estos tiempos tienes que darle casi como que la mayor importancia, o sea, la igual importancia a las redes como a la Ujú. música. Nos ha costado, la verdad. Yo no soy una persona muy de redes, pero pues ahí intentamos como que compensarlo con los videoclips, por ejemplo, que Ajá. como estudié cine, o sea, como que me gusta también el aspecto visual de las cosas y ahí como que sí le metemos mucho cariño a los videoclips y pues no sé, aprendiendo a sobrevivir en este mundo de redes sociales, supongo. ¿Ustedes creen muy necesario que tengan que estar ahí o dedicarle más a la música? Ambas, siento que Ok. ambas cosas son necesarias. O sea, si tienes un buen proyecto, nadie te va a ver si no, o sea, como que buscas que haya espacio para ese proyecto. Y al contrario, si solamente tienes mucha publicidad, pero alguien se mete a escuchar tus canciones y pues no está chido, pues tampoco va a pasar nada. Claro, Entonces, hay que tiene que haber ver. un balance y encontrarlo creo que es lo más difícil, supongo. Exactamente. Bueno, a ver, pues vamos a una pausa y regresamos. Así suena Jalisco.
cuéntenme de dónde viene el nombre de Huesos de Tejón. Ok. Tejón es una derivación de un apodo que yo tenía. Entonces, como yo inicié escribiendo las canciones, que era como que algo que sonara similar, que era tejuino, la verdad. Entonces, como que el tejón lo agarré y el huesos de es como una especie de renacer, como que este proyecto fuera un inicio de cero de muchas cosas, no solo musicales, sino hasta espirituales, te podría decir. Entonces, por eso el huesos de es como la carcasa que dejé atrás y es lo que está ahí, lo que quedó, y esto es lo que viene. Ok, oye, y en cuestión de composición, ¿cómo trabajan? Pues ahora sí que normalmente llevo con las rolas. Y ya, por ejemplo, Alan es el coproductor de los álbumes y ya los hacemos entre los dos. Y Sergio es el que hace como que todos los solos en los discos. Y antes de hacer como un disco se hace como que escuchamos las canciones entre todos y decidimos cuáles van, cuáles no. Y como que ya a partir de ahí trabajamos el álbum. Se quedan muchas canciones. Tenemos 2 álbumes, por ciento, pero se quedan muchas canciones afuera. Oye, a ver, Alan, tú estuviste trabajando como productor. ¿Te gusta también esa parte de la música? A mí me encanta la producción, sí, es como mi lado favorito realmente de la música. Ok, ¿y ya has trabajado con otras bandas? Realmente he trabajado con muy pocas bandas como tal. Lamentablemente una, pues, desapareció, borraron todo. Pero sí, técnicamente grabo como con 4 bandas diferentes. En su momento sí me gustaba mucho de qué ir, grabar, e incluso pues era una interfaz, un lab y oye, grabo tu casa. Te involucras en esa parte. En todo. De hecho era como de que no, pues oye, no tengo baterías, sé que tengo esto para la canción, pues ahí te va una idea que para la batería, para guitarra, arreglos, pues lo hacía. Después lo dejé muchísimo tiempo. Llegó Raúl precisamente, me dijo de que, oye, ¿me grabas la voz de las canciones? Y yo, sí, pues vente, yo te ayudo. Y de la nada, así, esperando el camión, me dijo de que, oye, ¿no le quieres entrar a la banda? Y yo, sí. Pues sí, también. ¿Por qué no? Oye, ¿cómo ves esto? Es muy importante también que las bandas se acerquen a personas que a lo mejor tienen más experiencia, ¿no? Y dejarlas que se dejen producir, que aprendan un poquito más de otras cosas. ¿Crees muy importante en eso? Bastante importante. De hecho, nosotros incluso a partir del segundo disco sí empezamos a cuestionarnos más el hecho de, o sea, está bien, nosotros tenemos relativamente buen nivel en producción, pero sí hemos pensado el mandar el máster con ingenieros externos precisamente para no tener ese sesgo del sonido propio de la banda, tener una opinión de un tercero más profesional. Claro, ¿no? Porque creo que siempre es importante para el crecimiento de los artistas, sea quien sea, ¿no? Para todo ámbito también. Ok. Oigan, a ver, platíquenme dónde han tocado, dónde lo tienen tocadas, pero ¿en dónde han tocado últimamente? Pues hace poco estuvimos en la Ciudad de México, tocamos en el Pata Negra y luego tocamos en uno de estos foros que puso el gobierno, se llaman Utopías. Y últimamente tocamos la última vez en el Foro Independencia, en un festivalito, y se viene un toquín en abril, el 25 de abril, con Sociedad Nacional Records, que eso están haciendo un toquín para una banda de Oaxaca y nosotros vamos a apoyarlos como parte de la escena de aquí. Oigan, ¿y su público? ¿Cómo ven? Ahí va creciendo. Sí, o sea, creo que sí lo hemos visto que ha crecido orgánicamente, también buscándole por las redes sociales, la verdad, sí le hemos invertido ahí. Y pues no sé, o sea, creo que a la gente que le gusta el proyecto, le gusta mucho el proyecto. Eso es una ventaja. O sea, igual y no son muchos, pero son ruidosos. Entonces, sí, supongo que con eso nos quedamos. Oigan, a ver, díganme un disco, un álbum que los haya marcado en su vida, que les haya flechado para su carrera. No, pues muchos. De joven me gustaba mucho The Wall de Pink Floyd. Songs for the Deaf de Queens of the Stone Age también es uno de mis favoritos. Y pues no sé, el Raven That Refused to Sing de Steven Wilson también me gusta mucho. Creo que esos 3. Pues excelente gusto. Oigan, los quiero invitar a que vean esta cápsula del álbum de la semana, como todas las semanas. El álbum de la semana. Así suena Jalisco. Amigos de Así Suena Jalisco, estamos en la sección del álbum de la semana y hoy traigo un álbum muy, muy especial.
Antes les quiero decir que estoy aquí en mi estudio, en Luna Moon Studio. Y pues bueno, vamos a hablar de este álbum muy especial que es el Off the Wall de Michael Jackson. Tengo en mis manos una edición muy especial que casi, la verdad, casi no toco, casi no saco porque me da miedo, pues no sé, que le pase algo, pero en este caso, pues quiero compartirlo con ustedes porque el chiste de todo esto es compartir. La música se comparte, el conocimiento y pues estas cosas que son como de colección. Fíjense que me encanta porque, bueno, el disco se llama Off the Wall, La Pared, y aquí tenemos la foto de Michael en una pared, pero el disco sale y vean cómo se pone esto, ¿no? Vean qué padre. ¿No? Y aquí está el disco y este es como su funda. Ahora, este disco fue el quinto álbum de estudio del cantante estadounidense Michael Jackson, lanzado el 10 de agosto de 1979 por Epic Records, producido por Quincy Jones. Ya aquí, en este disco, ya empezaba a colaborar. Hay una canción de Paul McCartney que se llama Girlfriend. Hay dos canciones, Rod Terpenton, que también participa en el álbum Thriller, que es consecuente de este Off the Wall. Y pues dos grandes canciones, Rock With You y Off the Wall. Y bueno, este disco, aquí vemos... No, a ver, vamos. Este es el CD, ¿no? Una como galleta del vinil de los discos de Epic Records. Y, a ver, con cuidadito, vamos a poner por acá el libreto del álbum, ¿no? Donde nos cuenta toda la historia, las letras del álbum, ¿no? Y del otro lado tenemos aquí pues como un DVD, lo que estoy viendo. Fíjense, casi de tanto que lo cuido, sí, es un DVD con la historia del disco Off the Wall. A ver, ¿no? Entonces me encantan estos discos que vienen con documentales. Hay unos de Depeche Mode impresionantes también. Y bueno, a mí lo que me encanta, si ven aquí en esta... está como escrito con un his, ¿no? Michael Jackson Off the Wall. Pues fíjense qué contiene este disco. Vean nada más el trabajo. O sea, y con mucho cuidado lo vamos a sacar porque hay que cuidarlo mucho. Un his. O sea, imagínense esto. Es un his para... pues como una representación de, ¿no? De aquí se escribió, ¿no? Como está en una pared. Está hermoso. Vamos a guardarlo para que no... Híjole, es que estas cosas son de súper... Para mí tienen mucho valor, ¿no? El empaque de un disco con el arte que vaya conceptual, con lo que representa el disco, de verdad vale mucho la pena. Vamos a regresar su CD, vamos a regresar el librito por aquí, vamos a regresar el DVD y vean, vamos a volver a guardarlo. Aquí está, volvemos a guardar. De por sí, bueno, ya tiene sus cositas, ya, ahí está, miren, ahí está, guardadito otra vez. Y bueno, este disco yo recuerdo que mi hermana, que es más grande que yo, la más grande de la familia, era súper fan de Michael Jackson. Y yo chico, el recuerdo que tengo de Michael es que había un amor muy especial por este artista. Sus fans lo querían muchísimo. Era como que lo cuidaban, ¿no? Como que lo apapachaban. Y también generaba una emoción tremenda, ¿no? Al verlo bailar, al verlo interpretar sus canciones.
Michael Jackson es un fuera de serie. Michael Jackson es un artista completo, en voz, en composición, en baile. Es un fuera de serie. Creo que fue víctima de muchas injusticias y muchas historias que hoy están dando a la luz de que Michael tenía razón en muchas cosas, pero bueno, su interés por el cuidado hacia el mundo, hacia la tierra, hacia la naturaleza, era muy, muy especial y era genuino. Este disco, 10 de agosto de 1979, marca el comienzo de una leyenda, aunque ya lo era, ¿no? Desde los Jackson 5 y todo su paso por Motown, finales de los 60s, 70s. Este es el principio de la leyenda Michael Jackson como solista, como artista, que nos ha dejado un legado impresionante, que pronto se viene ya su película, dirigida también por los mismos productores y directores de la película de Freddie Mercury, Bohemian Rhapsody. Así que le auguro muchísimo éxito a esta película y creo que una reivindicación de la figura de Michael Jackson, de su persona, de su espíritu. Y pues se viene mucho Michael Jackson este año, así que pues bueno, en el álbum de la semana, Off the Wall, Michael Jackson, Quincy Jones en la producción, así que chequen este disco completo, escúchenlo y continuamos aquí en Así Suena Jalisco. Tal vez, y quiero ver las calles libres de superficialidad, libre de ego, libre de mí.
El dato de la semana en Así Suena Jalisco. ¿Qué tal, amigos? Estamos en el dato de la semana en Así Suena Jalisco. Y fíjense que me di a la tarea de darles unos datos muy esenciales para la carrera de un artista, o si eres músico, te gustaría ser músico de sesión, te gustaría ser músico de apoyo para un artista, o a ti te gustaría ser el propio artista, ¿no? Hay muchos datos. Ustedes saben que yo soy amante de la perseverancia y del talento sobre todo, ¿no? Pero hay algunos casos en los cuales hoy en día la gente que llega a obtener sus objetivos, sus logros, es en base a ciertos puntos que hay que trabajar. Uno de ellos es tener muy consciente que el algoritmo premia la constancia, no la perfección. Y plataformas como Spotify y YouTube favorecen a los artistas que publican contenido regularmente. Es mejor lanzar música o contenido cada pocas semanas que esperar un año, ¿no?, para lograr algo perfecto. Tiene sus pros y sus contras, ¿no? Y a qué tipo de música nos estamos refiriendo, a qué tipo de artista nos estamos refiriendo. Eso no te lo dicen las personas que están metidas en este negocio, porque para ellos da lo mismo y perdón que lo diga, no les interesa tu arte ni que tengas una gran canción. Ellos van tras esta publicación constante de contenido. Si eres muy bueno, qué mejor, ¿no? Pero hay que estar conscientes de todo esto, ¿no? Porque a veces hay artistas que a lo mejor todavía no están bien logrados en su composición, en su idea de cómo proyectarse, y creen que estar saque te va a dar esta situación, y una cosa es muy diferente que te premien por esa consecuencia a conectar con el público. Entonces no hay que perder las dimensiones y de lo que nos están hablando y de lo que nos están tratando de dar a entender, ¿no? Entonces hay que ser muy fríos. Otro es que el 70% de los descubrimientos son visuales, ya no son auditivos, ¿no? Y bueno, las apps como TikTok pues tienen mucho poder. Instagram también con los videos cortos, ¿no? Tienen mucho poder sobre esto. Los shows en vivo siguen siendo el mayor crecimiento, así que no pierdas tu objetivo. Tienes que tocar en vivo, no todo está en redes, no nada más dedicarte a sacar videos, hay que tocar en vivo. Y sobre todo porque la conexión emocional no la tiene ninguna plataforma, ¿no? No la va a reemplazar ninguna plataforma. Las colaboraciones también duplican tu alcance. Tenemos géneros como el rock, que es muy difícil estas colaboraciones. Hay mucho ego, hay mucha situación que no convoca a unir artistas, y bueno, lo vemos en géneros como el urbano, como el hip hop, donde las colaboraciones son muy constantes, ¿no? Y entre ellos hay mucha ayuda y uno eleva al otro y así subsecuentemente, ¿no? Entonces, tu marca personal es también muy importante, como tu música, una identidad clara y auténtica. Eso es muy importante, esencial, ¿no? Y pues bueno, también entender esto de las métricas, también herramientas como Spotify te dicen dónde te escuchan, qué canciones funcionan más, quién es tu audiencia. Es una guía también para tomar decisiones, es algo muy importante. Y bueno, también entender que el dinero no viene de los streamings, es una parte es un fomentar una promoción
viene de los shows en vivo, ¿no? Esos shows en vivo son los que te van a conectar con tu audiencia y a poder vender tu merch, tu mercancía, tus playeras, tus discos, lo que tú quieras hacer en físico, pues ahí puedes venderlo con tu gente, ¿no? También esto del mejor momento para lanzar la música es, pues más bien como te lo dicen aquí, es constante. Pero, a ver, yo les voy a decir una cosa. Creo que lo más importante es todos estos datos que nos pueden servir y que son de la actualidad y son los temas más importantes en esto del manejo de plataformas o redes. A final de cuentas, todo, creo yo, se resume y se reduce a que si haces música, tienes que tener muy buena música. Tienes que tener grandes canciones, grandes letras. De nada sirve toda esta constancia y todo este empuje de todos los días si no tenemos nada que decir, si no tenemos nada que ofrecer. Es bien importante el contenido, no perdamos, que no se nos vaya la cabeza y nuestra energía en esto que te estoy comentando, que es real, pero es más real que tengas grandes canciones. Eso, grandes producciones, buen sonido, ¿no? en tus canciones. Ahí está lo que vas a hacer conectar de tu carrera con tu público. Así que no perdamos ese objetivo. Antes de todo esto, tus canciones, ¿qué vas a decir? ¿Cuál es tu proyecto? Que lo tengas bien definido, ¿no? Esto es primordial, ¿no? Me encanta darles todos estos tips y toda esta situación que envuelve el negocio de la música, ¿no? Pero la realidad es que primero está tu arte, tus canciones. Eso es lo más importante, ¿no? Pues bueno, este fue el dato de la semana. Espero que les haya servido en algo. Soy Sergio Samo Madrigal. Continuamos en Así Suena Jalisco. En el último suspiro de mi soledad, me pediste la razón del cielo azul del dolor. Si eres eso, tienes que atraparme. Que aquí voy a caer. Aquí voy a caer. Cuestionando mis sentidos al sagrado más. Se sintieron tus latidos sin su fuerza singular. Si vienes a esconder, tienes que atraparme. Que aquí voy a caer.
Amigos, continuamos en Así Suena Jalisco. Vamos a un corte y regresamos. Abre los ojos, la oscuridad es menos densa y olvídate de los dilemas del ayer. Así encontré la respuesta a lo que nunca pregunté. Una vez rosa que nunca fue, murió en tus manos, no puedes ver que no hay distancia entre tú y yo. Seremos el mismo ser. Nunca sabré la diferencia entre el mal y el bien. Entrégate al vacío, a la muerte y al querer. Y olvídate de tus huesos, de tu carne. Así encontré la respuesta a lo que nunca pregunté.
Bien, bien, felicidades, felicidades. Oigan, muchísimas gracias por estar con nosotros, ¿no? La verdad, yo les felicito y los aplaudo de que se cuelguen todavía guitarras, ¿no? De que apuesten por el rock porque hace mucha falta, ¿no? Y grata sorpresa, muy buena música que están haciendo y pues bueno, ¿qué se viene para los Huesos de Tejón? Se viene videoclip Ok. de nuestro nuevo sencillo que es Utopía, del segundo álbum, que se llama Melíbora. Va a salir por ahí de mediados de... ¿Aquí estamos? ¿A marzo? En marzo, terminando marzo. Terminando... Bueno, pues va a salir como a mediados de abril, terminando abril, y pues Ajá. la tocada del 25. Esas dos cosas son las que vienen para nosotros. Oigan, ¿y más discos? ¿Cuántos discos tienen ya? Tenemos 2. 2 discos, ya Sí. están En todas plataformas lo pueden escuchar Spotify, Ok. Apple Music, la que gusten, como Huesos de Tejón. Ujú. Tenemos uno del 2023, que fue con el que llegamos. Se llama Meles Meles. Y este de nuevo, que sacamos el año pasado, se llama Melíbora, del cual nuestro siguiente sencillo es Utopía. Oigan, ¿qué consejo le pueden dar? ¿No? Porque hay muchos chavos en casa, niños, jóvenes, que quieren hacer una banda de rock, ¿no? ¿Qué consejo les darían? ¿Y cuál es el punto que más tienen que tener más fuerza? Híjole, pues que lo hagan, y el punto que tiene que tener más fuerza es que crean en su música, que si les gusta escribir canciones, que las hagan, que si les gusta tocar, toquen, no dejen de hacerlo, ensayen, compongan, produzcan, que hagan todo lo que quieran hacer, porque muchas veces te quedas pensando, ay, bueno, y si no me escucha nadie, y si no pego, y si son... No importa, tú hazlo, es lo que te recomiendo, porque al final, esto suena muy drástico, pero al final nos vamos a morir, y si no hiciste lo que quisiste, pues, ¿qué hicimos en la vida, no? Exacto. Oye, Raúl, para ustedes, ¿cuál ha sido el momento más complicado como banda? Todos los días. No, Bueno, un momento, que me digas un momento. la verdad es que como cuando fue la pandemia fue un momento muy complicado, ¿no? No, Pero- de hecho fue el mejor porque no éramos banda. En la pandemia empezamos a componer, pero Ajá. lo más difícil es que como somos 5 y como ya algunos tenemos nuestras responsabilidades de adulto, coordinarnos es una cosa de locos. Coordinarnos para lo que sea. Vernos incluso para esto, para ensayar, para producir, para más. Los tiempos es lo más difícil, pero como creemos en el proyecto y nos gusta la música que hacemos, pues intentamos ahí donde se pueda seguir haciendo Pues música. ya lo dijiste, la vida diaria es el punto más complicado, ¿no? Exactamente. Que tenemos. Y hoy Sí. hay más actividades que antes, ¿no? Entonces a veces es más complicado juntarnos con los demás, ¿no? Pero Sí. bueno, los quiero felicitar y nos vamos a despedir con qué canción? Con perros. Perros, ok, pues Huesos de Tejón es su escenario y el próximo sábado, 8 de la noche, no te pierdas Así Suena Jalisco, repetición todos los viernes 11 de la noche. Chao, soy Sergio Madrigal, los dejamos aquí con Huesos de Tejón. Las paredes de este lugar me sofocan, me quieren ahogar. ¿Por qué será que no puedo olvidar la sensación de libertad? Morirás, renacerás, florecerás. Carnicesos al que me dé más, sangre y miedo al que se quede atrás. ¿Por qué será que no puedo